Umaspala iMokgalakwena ngomnye woomaspala bangaqhubi kakuhle. Lo masipala ukutyungelwe zizityholo zorhwaphilizo nemilo yezopolitiko. Amagosa lo masipala atyholwa ngokuhlawula imali ebalelwa kwizigidi zeerandi kwimisebenzi engazange yenziwe. Abanye kutyholwa ngelithi baphiwa izithuthi. It was our takedown operation day where we managed to arrest 13 people, including senior officials from that municipality, and some of them are no longer working there. They are former senior officials and the director of the companies, and 11 companies as well. So the municipality suffered a loss of over 15 million rand due to these illegal activities. Ibutho looKhetshe lithi liqinisekile ukuba abarhanelwa baza kutshutshiswa. We took our time to investigate, to make sure that we gather enough evidence so that we can have a successful prosecution. So we have a watertight case here. We are sure that we are going to have a successful prosecution and they will be sentenced accordingly. IHawks zithi basekhona abanye abantu abaza kunqakulwa nanjengoko besaphanda nakwabanye oomaspala. Lo masipala ufakwe phantsi kolawulo lukarhulumente, ukanti la magosa aza kuvela kwinkundla kamantyi ngomso.